Indian Oil Company jang thu kepon ahem konglong chepar lephak. Odima tok BP aphan habit aingar apran armuddep. Bharatiya Janata Party pen kacheo atum puthot Congress along kachepaogdol. Abirta thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajireklo kardom. Tangna Pini arsik jitla pen Sodak Abirta nonangton pen arjikta. Odima tok BP aphan habit aingar apran armuddep. Nijang Karbenglong Rongkhang constituency ke parlo aru ochiklo ni fight trok arni ada por fight kre sira minute thom ke papor malom doloni teron arong amekar sani rong pi achor karlitang onima tok BP arta ningkar thom ke paphan habit aingar apran armuddep. Lason si apran kedam jui onima tok BP asupo arta cheklo jon trok auso aphan pamo tekang roklo. Bangso habit aingar niphai pho ajo pen han lokrok arong ajo pen penang an rong asor atum aphan pasiksak kanglo. Lapen hemrit chitame penang an panahok tekanglo. Lapen halapu chek songlong arizap arlo kedam ji puahut karlitang onima tok BP lapen asupo aphan abangke a hem thikup along chetong lok sita karlitang Onima tok BP atomta apran kechepajok ji aphan adunghet ronghang hem anatsi katlo sita ke kat ketong un edet ajoini ronghang hem atikup alongsi hedun lok pen tengkheng dut pen ajok apran armut tekang datlo. Forest asaiki atumta tong sekot pen paledunsi forest arona teng pen apran kedam joi karlitang onima tok BP achora phan suri pho tangka pi pajer tekanglo. Pen poithalang sorai koma saiki atumta Abirta arjulong pen adim aklong an paledunsi kititang abang arpum chepari deng ponsi postmortem ji aphan pura chepari deng ponlo. Inpur dame karlitang Arwinson rong hang aphan sitame lasonsi sai ka choklem damalong amarsi habit aingar apran armut tekanglo. Lason thak thaksi aprang prangta lason habit aingar monita phan apran armut bomlo sita forest society atom pen thang keton kelang ponji asai dengpon pesi lason phonang werlo lapen jongsi keton kelang asai jongsi forest society atom pen dengpon pe helang polotangte lason si rong aradatum kisung phobom nang helang pusi hadak aradatum pen ningduk pen ningjepon. Nijang Karbenglong Wathat lang sopen longki rongpi report Biswanath Karbi live. Tangde Pini adun to Abirta non puthot angton pen langita. Indian Oil Company jang thu kepon ahem konglong chepar lephak. Pini aru achiklo ni fight truck arni lakhain kora isi borjan constituency ke parlo dilai police station angkang HDP 0. adu ke kekalong accident ver adim pini puthot ada por phai kebra minute engkoi apor malom ihum petrol ajang tukar thang poda truck bearing registration a phai lake NL 5A troxy AAEC 5A nerket troxy kape prap pegajok adu ke kekalong kopi ko son pen lone chepar lepha katewara tum tame thang thelang bonta latum tong sekot pen adimalong pen kat joi pusi Abirta repdonong. Nona pitur dilai rai koma saiki atum adimaklong an paledunsi fire brigade bokasan atum aphan Abirta pisi jangthu atra kang thurji aphan sai dengpondo. Lason sipini lebangso Indian Oil Company ajang thuki pon ahem konglong kana hok aphai lake litar suri sir cap pusi Abirta ripdonlong lapen suri sir cap a litar ajang thuta bu etlo pusi Abirta longpon. Lasonsi nona pitula bangso ajang thua truck ahem konglong dilai rai koma saiki atum si chipare deng pondo. Karbenglong borjan pen Amar Singh Bay report Biswanath Karbi live. Tangde Pini adun to Abirta non puthot angton pen langita. Bharatiya Janata Party pen kacheo atum puthot Congress along kachepaogdol.
Patumi aru achiklo ni phai pho arni Karbi Anglong District Congress Committee asai hemalong Bharatiya Janata Party pen kache udun tang atum puthot Congress along kache pok dun ajai mek kapaman pon Bangsa long keram tang nini ni thoma prang Bharatiya Janata Party Ratchari asong kang tang kring long pen kache udun abang pho abarim Karbi Anglong Autonomous Council CEM lasonsi abarim MLA Hauraghat LAC pen Joyram Ingling la pen Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Bhupen Hasnu atum Congress along che pok dun Lanchota Kalisi Bharatiya Janata Party Klembang atum Mohesar Raijung Edward Topno KSA Abari Meipu Mohon Teron Bharatiya Janata Party Klembang Phu Philip Terang Kangbura Tiso Lokhikanto Bordoloi atum Patumi APCC Ameipu Bhupen Bora Angnosi Congress along Chepok Duntanglo Lapu Gorob Gogoi Kaningje Ponke Bangso Kachepa Okdun along Abarim CEM Lapen Abarim MLA Joyram Ingling Rat Angno Lamthe Kaningje Ke Lapu Henlo Ini Neli Ningkang Sam Nei Alam La Henlo Athema Buddha Purnima Arni Neli Puthot Ghar Wapasi Mate Congress Ahem Bang along Kachewang Thulo Bharatiya Janata Party COC Congress along Kachewang Alam Thelake Bharatiya Janata Party along Khei Dharam Alam Kirim Ke The Pik along Neli Ningkarong Kavedat Ajoglo Puta Klardak Pen Lamthe Chepeklangpon Lanchota Kalisi Dogmoka Rat Ame Pialong Central Minister Rajnath Singh Amarsi Nelingno Kaningje Joyram Ingling Aphan Jongsi MLA Pahai Lote Article 244A ke ang Papleng Pipo Bonta Non Porni Anta Ingsamri Lahe Ajoini Ningkang Samse Porsi Bharatiya Janata Party Penche OC Congress Bang Thulo Puta Lamthe Chepeklangpong Halapu Gorob Gogoi Sitame Patumi Ason Joyram Ingling Mohon Teron Lapen Aria Sanghotum Congress along Kebang Apot Ningkang Sam Ningkarong Alam Thetame Chepeklangpon Puthot Alang Lipen Bharatiya Janata Party Aporiborton Aputhak Tame Kache Prek Pulotangte Congress Government Ahut Ador Kijuma Sonanta Non Bharatiya Janata Party Government Ahut ke Sining Tokso An Hormu Ador Kardu Henlo Pusi Penang Analam Meyalong Thansi Bharatiya Janata Party Pen Kache Otum Congress along Kache Paokdun Ajai Mek Pachun Ponlo Karbi Anglong di Phupen Prodip Rangphar Report Biswanath Karbi Live Tangde Pini Prime Time Abirta la Ampensi Kang Toniklo Kadogwe Phanta Kurwang Thula Pen Dome Thakme